Mara muruk né. Wayah kamu, Mas. Tapi luar biasa, tepuk tangan untuk penabuh dulu ini, Mas. Mula di banjar wani sing tenduk, sing ngidang ngupah prémon, ujan upah. Nggih, nak mula cuaca niki ampunang banget-banget, cuaca aget, iraga madué balé banjar, aget wénten alit-alit nyak beraktivitas, astungkara generasi muda tetap beraktivitas, seni tetap berjalan, yang penting kesenian iraga di Banjar Wani tetap eksis sampai kapan pun. Tepuk tangan dulu untuk saya. Mara rena, apa tarian, misi tarian nik-nik. Dini kan ada tarian misi nyemput ke tongos kemah. Aduh. Ore kapok, adi sing mulai pok, nu nyemput penari di belah kiuh. Kemah nu, kita subakti ngaturang ayah tuh. Nah, Gung, makasih, Gung. Nah, nah. Gorengan jang, Gung, kalau ini. Oh, pindah posisi gitu kan? Turun gitu kan? Wih, hebat nih generasi dari anak SD, SMP, sampai SMA. Jani selanjutnya penabuh generasi sing payu-payu. Ini hebat generasi-generasi. Ya, cuma yang ada acara di kiri-kiri, bos, yang ada mau balik. Jujur dong, asal ada tarian, legong, ané mabalih pemangku jak serati kan. Asal bo karaoke. Wih, mara nyemak mik, bo. Wih, langsung, bo. Saep, sangkol, bak balé banjar. Zaman jani seka santi langsung ke karaoke, bo. Orang setiap keluarga jadi ngelah sound system tuh. Apa pensiun pemilu gas nih, onyo lagi sound system. Kalau milih sing ada. Wuh. Ya. Terus uling jam kuda ya cerare ini mapayas tuh. Iraga mikirin uling jam 1. Wih, hebat tuh. Yén kurenan tiangé payasin uling jam 1, jamuné udah di lempok. Mepet di pura désa, coba pikir mepet di pura désa, mepet jam 4 sore, mapayas jam 5.30. Uling bunga mas kenyir dadi keper. Kéngkén ja tepuk. Cara siap ané janggar lépék. Mau misi pupur ke salon, putih semengan, tengahé jam 12 belang belut. Kena matan ai sibak. Gitu, makanya tapi lagu ini suksma, keluarga titiang ring Banjar Wani, astungkara titiang polih galah ngaturang ayah, ritatkala puja wali Ida Betara, sané mangkin, anggén iraga matimbang wirasa, anggén iraga pakedék pakenyung, pang nyak iraga tetep nglestariang seni dan budaya, dan titiang masih banyak memiliki tari-tarian. Pokoknya sampunang demen budal, bin jebos kita akan hibur dengan tari-tarian. Bénjang wénten calonarang, bin puan wénten wayang cemplong di Pelayu. Jah, magicom ke tengah. Né gara-gara cing orang suyeh wi, né belah ya ujan cari. Né mesti gelem ben. Nah, sing ngéngkén, begenep né, begenep. Begenep né. Ya, kijo penabuh kan. Penari pun sing tahan kal pesu né. Bo? Ih, sekarang deh. Di ugal-ugalan ya? Ugal-ugalan. Kendang, suling, legong, gangsa, kantil, bo. Jublak, koné jublak. Jublak bidua. Tuh ibu-ibu PKK bersiap dong mesti dagang saté, kipas-kipas, rongkep di belakang. Uling jam 2.30 payah ke salon. Asli to. Oh, nah, kudu jajak monto jak. Terus angetang. Nah, nah, dijublang, dijublang, dijublang. Pemade, pemade, pemade. Riong bo, pemade. Nah, lo lengkap, lengkap. Di pohon, di pohon, di kompor, di kompor. Pang ada yang anget. Kau ikut. Nah, ada-ada masih sing dija. Cang masih sing idang mulih. Dikantil, dikantil, bin, bin, besik. Tadi cang tadi ngurukang sekang gong ini. Nah. Oh, jité nak pait to kayang pasang mau pait. Nah, jadi gini, kéngkén, kéngkén, ngorang nak kéngkén. Bo tawang pasang dobel. Bo, ini. Dobel sepatnya itu betara karaoke itu. Nah, mangkin tiang ngajak nyamuk. Jelakone I Rempong. Gék, ali, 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 ali. Li? Dija lakon cang, Li? Mai, mai. Dija lakon cang? Mai. Bareng nak ngigel, uyang ngigel, ya. Nah, ngigel, ngigel. Nepuk bedaan batis. Cang bengong sebenar nepuk bedaan batis ni. Ah, engen. Sing, coba, coba ngigel ngangsel. Eta, iya, tahu kan bedaan batis ni betak-betak saja. Wah, dan cara beda kata engen emang kayak gini udah bagus banget, udah kamu pikirnya udah bagus banget. Liak ini saudagar kakul. Ini ada saudagar kakul. Awak apa? Ija saudagar kakul, masa iya saudagar kakul ya? Si Déwa Ratu. Aja nih paling soléh. Kéngkén? Né ngigel di Balé Banjar Banjarwani. Hah? Kéwala mapayas di Amérika. Amérika ija mapayas? Yé. Di jana Amérika. Tuh. Ija ya di samping tuh. Di ambén né kapuk kan Amerika. Oh, ambén. Oh, ambén kapuk Amerika gitu. Amerika, ambén mémén Madé Kapuk, Ari Marantika Kapuk tuh disingkat Amerika. Kan kabaré. Mén ngigel. Tumbén tepuk cang beli deh jani mé 200 segar. Nah, janiang nyidang ja kenyem-kenyem. Guané sing seger telu ai gelem. Ulian apa gelem? Lah hilang suara. Emang suara apa gelah beliau? Sing nawang cang nyaleg bukan nih. Tawang, udah sing tawang, ku indeng-indeng cang ngigel bareng dah. Bé, pasti nyi ngigel tapi nyi sing milih cang lo. Ija bé tau, mun cang mah di penaruhan mah cang nyoblos beli. Oh bener, suara tetelu ditu, nyi kan jak keluarga. Jak keluarga. Do pikir pemilu beliwat. Pemilu beliwat. Pemilu beliwat, pemilihan bupati, wakil bupati, gubernur, wakil gubernur beliwat. Beliwat. Jadi tugas adalah ngibur. Menghibur diri dari Sing sebenarnya. Dua ki kapuk. Kenapa? Ngalih pergina ané sing majalan-majalan hari ini, cicang. Ané sing ada ngangguang, ada ngajak main. Ai, jangan, jangan mapunda apa dini sing ada Sing ada cek santai ya, cara ngorto kini ya. Ah, ini dalam mau dini mah. Oh, kok. Kini nak dadi pergina langsing né bangkiang. Ah, terus? Beda aja yang ini emang nih. Ini cara gitar Spanyol. Ah. Serius, ya. Serius. Jeblok. Bencang. Ini cara Honda PCX itu seruat, seruat, blak. Sing lah bodi yang bedik. Dija nih luwung ada ini nih. Dija jet ini misi sepon dong. Nih jet cang dini dong. Tolih nak penari tolih uling jam kuda alit-alit mapayas. Uling jam kuda mapayas. Uling jam 1. Dari jam berapa saya mapayas? Jam 3, jam 3. Saya tahu ini ya. Méméné jam 1 mapayas. Oh, nah, sebelum panakné mapayas, méméné mapayas nih. Uling cucu, panak, mémé, ker ke kumpi ngigel. Oh, itu jadi. Wah, lengkap jani. Yang panakné ngigel gini, ngigel pendek. Mijep ada oleg. Oleg. Yén cenik oleg Tamulilingan ada. Yén cenik Yén mokoh oleg Tamureretan. Jumah kan ada gitu. Kéngkén. Selanjutnya tari Cendrawasih PKK ngigel. Kéné-kéné pesu sing Cendrawasih tuh. Apa ada nih? Kalkun Wasih. Baru nak mokoh Kalkun Wasih orang beli. Mas aja nih Cendrawasih. Yén Cendrawasih kan kedis. Luwung kéné né. Bener. Nak blek-blek. Borin majalan, yén nak cere pendek kan misi goyang-goyang kéné. Ah, bener. Nu sing nak tua nyidang, sing goyang kéné. Bener. Onyo awakné goyang. Cere kena angin puting beliung ugané. Oh, yén né kekeh nu sing nyidang nu goyang. Yén kéné kan nu goyang. Hah? Kéné-kéné, taén nepuk PKK senam. Taén? Taén nepuk senam lansia. Taén? Yén senam lansia kadén jinu idang. Satu, dua, tiga, empat. Nah, onyo awakné bergerak. Satu, dua. Bisa nyakit awak. Dadong kan contohnya. Kan dadong. Senam lansia. Ah. Umur 86. Ini dua, ini dua. 80 dadong dong. Oh, terus? 86. Kenapa bisa hebat hidup nih? Kenapa? Hah? Kenapa bisa hebat sampai umur 86? Oh, sing mati-mati maksudnya? Oh. Kenapa bisa gitu? Muruk ngeliak. Oh, iya kan dadongnya. Bin dadi kapal terbang. Bin dadi sepeda motor. Ah. Emang beli taén apa? Yé ugané cang ke Badung sing lah pipis tuh. Kalau ngebo mobil sing idang mobil dadong dong liak malu iya dadi motor. Oh, ya, uang berjalan. Liwat nganginang di persiapan matilang. Pengliakané sing taén masamsat. Sing ada kirim ke dija pengliakan masamsat. Iya, iya dadong cang kadén nyi 86 umurné. Hah? Ke Balai Banjar makin senam. Kadén jino cere dadong ya. Makamen dadong cang melejing. Mestrike ketat. Eh, kan potongan melejing dadong. Oh, dadong. Cang berpikir, "Wih, seksi je dadongnya tolih uli belakang ya. Adi seksi je dadongnya luwung majalan kelipak kelipuk. Mara peken ternyata lejingnya lebih." Lejingnya lebih. Lejing tuh mau ketat, nu lebih amat kisut jet. Sing masalah jet nih. Apa? Lejing nih. Oh, lejing nih. Oh, makanya lebih bagus sih cari lejingnya. Saja. Ih, gimana? Ci ada nak ngenehang ini. Nyan ngenehang. Yé, uli pidan boy jatuh cinta janji tapi sing iso ngorang. Nyan. Kolok. Nyan ada gitu. Nah, iya, gua takonin cang, nyen sebenarnya kenal awak. gitu. Nyi bukan, tapi sing bisa mengutarakan apa kenehé, sing bisa ngorang. Nah, kono. Iya, jak ngantén cocok. Yuk, kujang cang komunikasi ya dia jak ngantén. Nah, kan kapah meyegan. Hah? Kapah meyegan. Iya, ya, ntar aku susah gimana kalau ngobrolnya, kalau malam pertama itu gimana caranya berbicara, Pak? Aduh. Iya, juang aman itu, beda. Beli aja orang aman yang senya. Iya. Yang nak memilih yang ngalih tunangan. Ané kéngkén alih? Yang ané milih ngalih tunangan. Pokoknya Kritérianya né kéngkén? Bagus. Bagus. Poloké bagus. Ah, bagus, polos. Pokoknya sing neko-neko yang penting sugih sih. Bagus. Bagus. Polos. Polos. Sing neko-neko pokoknya. Sing neko-neko. Yang penting sugih. Sugih. Kak di pempat. Sing neko-neko, sing nak ngemaling sesari lébang. Masa tato aja jangan ada nyenang nih. Itu makanya sugih. Nyén bani ajak Kak di pempat itu. Sing namanya? Sing neko-neko, uli ngujan ainan, sing kéngkén. Sing kita masa patung beli. Men pang aman do sing neko-neko sugih, kudang sesari besumbangan ke maling itu. Sebenarnya cang bukan nganten. Oh, bukan nganten. Benganten waktu duasa kemarin, bulan lalu bukan nganten. Kemarin bulan lalu. Kemarin bulan lalu. Oh, bulan lalu. Bukan nganten, tapi ketemu yang ajak calon matuané, calon matuané langsung berpikir ngajak ya. Adi berpikir. Katanya kita beda keyakinan. Oh, maksudnya beda agama. Sing. Beda kepercayaan, maksudnya beda sesusunan. Sing. Iya, maksudnya beda sesusunan gini, matuan nyi nyuwun keladi, nyi nyuwun don gitu. Sing gitu. Beda keyakinan kéné maksudnya. Maksudnya? Yang yakin ajak diri yang luh, calon matuannya sing yakin. Oh gitu, Man. Man, Man, G gitu lah, apa cang bayas lagi nih panggil G doang. Oh, bungut nih, Nyoman, Nyoman Mulyadi. Ini orangnya orang mani adané G rempong. Cang makesiab nu gun pendaftaran cang ke KPU, siapa nanti koordinator senimannya? Ini Nyoman Mulyadi, adi patuh ya calon bupati cang gitu. Ternyata ini Mulyadi adané. Kan bapaknya Sender adané kan? Apa? Ih, ngawang, ngawang sih, tadi orang itu nyeca-nyeca dan bapak. Sender. Kan bapaknya nih kuliah di Setra tuh, ané pangkatné ALM gelar itu. Apa ALM? Almarhum. Apa mati bolon nges nih? Jadi dengerin ke semua. Ih, kan tanam juga nih. Ah, tanam bolon pas musim hujan padahal. Oh. Kok sing mentik-mentik, nah? Hah? Sing mentik-mentik. Oh, beling. Ugan tanam kenapa sing mentik-mentik? Karena ugan tanam ci mati. Coba nih nanang ci hidup tanam mentik. Mémén ci tanam. Isinya yang pedalem sama yang berdua bolon. Bapakmu hidup. Nyén. Beli, Bang. Eh, bapak cang kan reuni aja bapak nih, patuh-patuh. Oh, bapak mati. Tuh mati, bung aja seka di sorga, seka gong. Seka gong. Oh. Seka gong. Seka gong. Oh, berarti bapak beli bang mati. Bo mati. Bapak nyapa mati mas eh? Oh, patuh artinya. Patuh artinya. Agat masih bapak nih mati. Sing mémén cang mati. Ya mémén mati. Yén bapak nih ajak mémén cang mati. Semua mitra Betara Hyang Guru itu. Awak tidak ada Betara Hyang Guru mitra. Oh, sing ada? Sing ada. Oke, jadi udah menggenep satu angan. Jadi tugas raga nge-MC. Meng-MC, oke. Ih, cara kéngkén ya, tan nepuk nak cenik biasa ngamah klepon lebihan nyuh tuh. Itu tuh jenuh uliran singatan. Ini sing naon, nae. Nah, tarian apa jadi ceritanya? Kang aja. Nih, siap. Bang, apa ada? Demikianlah beberapa poin yang dapat disampaikan. Semoga semangat kami untuk mensukseskan event musik rock ini dapat menjadi wadah dalam membangun serta mengembangkan kreativitas anak muda di Tabanan. Ketua Panitia Kerambitan Rockland, I Gede Dwi Putra Suryawan Ariguna. Ketua Karang Taruna Desa Kerambitan, I Made Ari Marandika. Mengetahui Perbekel Desa Kerambitan, Anak Agung Mayun Widiatmana. Adi nih bahasa. Sing itu. Ini, Pak, dibalik nih tuh, lihat ceritanya ini. Mene ya gede tulis itu penutup, ada coba perangkat nih. Ini tuh. Ah, aku mah. Ini jangan aku mau balik gitu semua. Tarian pertama adalah. Ya, nah, ada teh kremasi, kremasi, atmo, bu, kremasi yang ini. Ini yang udah kremasi. Tarian selanjutnya, Ida Dané sareng sami, kita akan sambut penampilan selanjutnya yang akan selanjutnya tampil memeriahkan acara kita pada hari ini. Yang selanjutnya akan dibawakan oleh penari kita, yang selanjutnya akan tampil adalah penari selanjutnya yang akan melanjutkan pementasan yang Halo, tapi dia nak panggil penari adalah langsung penarinya ini. Adalah penarinya dua orang, I Wayan Sekar dan I Madé Jagat. Dengan membawakan tari, oh, penarinya tari I Sekar dan I Jagat. Sing ada tariannya Sekar Jagat, Ngap, Mémé Déwa Ratu. Sing lulus jadi calon wakil bupati, pikun ragané. Dia ben samar sing ati kenot. Ai, Jan, kok ini pas, ini yaki mau siap-siap kalau di calon bupati, buung. Payu jas sama saluk, San. Hah? Jas hujan. Ih, mengukur baju. Mengukur baju. Jas hujan, bungai baju, sepatu, beli. Terus yang ini sepatu jak baju, eh? Bukayang rong telu cang maprada. Ih, pang luwung sinahné gitu. Oh, kali yang nawang bener yang guru cang pang senyum-senyum, misi meko, misi cermin, misi AC rong telu cang. Mapané jani suba buung kalau dari calon wakil bupati, men kéngkén rong telu, eh? Ada. Adi ada. Bung lah rong telu besik mareng ini baru, Bing. Oh, gitu. Oh, ada. Selanjutnya adalah penarian yang busan sing sambat-sambat ada nih, nah, jenik-jenik itu. Oh, iya, ini sang iger sebenarnya. Iya. Yang nari pendek siapa tadi? Coba angkat kaki dari sini. Eh, angkat kaki. Angkat tangan, namanya siapa? Ya? Oming. Oming. Ini, ini. Ini? Dia. Iya. Dirimu? Tara. Tara. Oh, ini lagi dua ini, bin Wang Ukut. Oh, ini, ini. Siapa? Anda. Nadia. Tania. Tania. Tuh, yang angkat tangan. Iya. Kerasnya, Dek. Ratna. Oh, Ratna, Bunga, berarti. Uling jam 3, upaya sing ngidang mangkal, nah, siapa namanya? Ini sing ngerti aja, uling jam 3 lah, upaya ngerti. Siapa namanya? Memang ini siapa namanya? Rempo, jam 3, upaya siapa namanya? Belah ada di nasi. Oh, berarti busan tari, ada tari pendek, ada Puspanjali. Panjali. Yang mana Puspanjali tadi? Oh, itu Puspanjali Ratna tuh. Oh, Puspanjali Ratna. Puspanjali begitu pendek. Ini pendek-pendek nih. Cindrawasih. Ini yang lakak pokoknya dong. Halo. Ya. Nih, rambutnya Bandar Ngurah Rai. Apa? Tuban. Suba mau pamit, suba mau bakti, masih ngeliat ke pura dong. Dong, dong, ayo, ayo. Kengken. Guru Drona, cang guru tahu. Cang Guru Drona. Pak Jenggot dong. Awak Guru Drona orang. Ratu. Padahal ngelah tukang cukur, lo sing mani mencukur masih. Sing mani udah mencukur lo. Kenapa? Aduh, pegadaian itu gade jenggot. Ayo, tepuk tangan malih pisan dumun, nggih. Yeay. Tari Sekar Jagat. Jagat. Benar sekali. Yang diciptakan oleh Ibu Swasti Wijaya Bandem. Iya. Seorang ini nyiptaan benar ini. Nah, au ini napang nah cang dua. Nah, kaget beli aja mau gitu, nah dua gitu. Ini ya tamat itu. Ini tamat di Di IKIP. Ijo. IKIP. IKIP PGRI Bali sing di ISI Denpasar. Ijo. Nah. Ijo. Umah ada jalan jam nang kelot. Mau jalannya kalau kamu pesunnya. Oh, itu. Ah. Oh, tembus tuh. Tembus. Oh, ini pengangon. Ah, pengangon. Ané PKK di pondok. Ah, ah. Pupun kan di. Oh. Penari-penari. Wah, cek lengkap. Bajuné makeraban. Jani pesuang. Bo ngabo kipas kéné di belakang. Gedénan kipasnya. Ungut nih gedénan kipas, kipasnya lemen, lemen. Ngoné ibu gedé. Nah, pesuang, pesuang. Ah, pesuang, pesuang, benar. Sini bisa metakon, "Jam berapa aku pentas?" katanya. Jani boleh gitu. Boleh tengah. Bus liwat, liwat. Bus liwat, liwat. Metakon yang ada nih. Ada kelewat. Nah, lewat sama lu. Aroh, dia paling gedé liwat. Bis akas liwat. Minyak ada liwat, bin Gunung Arta liwat. Jadi giliran ibu-ibu berarti. Hah? Busan okan-okané. Okan-okané. Jani ibu-ibu nih. Ibu-ibu nih. Jani kita akan sambut penampilan tari Rejang Puspa Puja. Puspa Puja. Ya. Yang diciptakan oleh I Wayan Puspa dan I Madé Puja. Awak saja yang kadéné no. Men nyén penciptané? Sing tawang masih. Hé, takon nyén penciptané, Bu? Ya, sing tawang. Mana? Gus Joni nawang, nyén penciptané? Ini balik campang. Oh, ditu suunné. Cang berpikir DJ ya suun. Kadén ya suun. Ané berpikir cang tawang. Kéngkén? Di pas melincar to. Ah? Ada ané kéweh ngéngkoh. Begitu ada ané lemuh saja. Ané mai itu berpikir cang. Kéngkén? Uling mara pesu yén dini kanti nyangket sampun. Tapi kéto semangat. Benar. Di Bali seni itu sing kuangan tongos. Contoh mémén. Contoh, kéngkén? Mémén, cang. Kéngkén mémén? Pisagané atenga ngigel Rejang Sari. Ah. Bin atenga ngigel Rejang Renteng. Terus? Ya sing maan bagian. Men kéngkén apa? Ngigel milu. Ngigel apa? Kerauhan. Ya awak ya. Ya karena di Bali itu tongos sih. Yén PKK, yén PKK. Ané lingsir-lingsir Rejang Renteng. Begitu ané mara nganten, ané alap-alap, Hah? Rejang Sari. Rejang Sari. Begitu ané bajang-bajang, bajang-bajang. Rejang Déwa. Rejang Déwa. Oh, ané sing bisa, Rejang Rejing. Kerauhan. Ini Rejang Rejing kéné, asal bunak ngigel milu begini. Cara busan to mara pesu ibu-ibu to langsung HP menék, srek. Okané ngrekam, Benar. Rabiné ngrekam, ponakané ngrekam, kayang cucuné milu ngrekam. Bareng ngrekam. Karena unik to. Bes tumben soalnya. Itu bes seni di Bali to. Cara jani ada tarian, yén Rejang Puspa Puja santo uli di adan. Inggih. Puspa. Puspa, bunga. Bunga, puja. Puja. Persembahan. Persembahan. Bunga yang dipersembahkan kepada Ida Sang Pencipta. Benar. Nih jani khusus nih. Inggih jani. Seorang tarian. Seorang tarian, maksudnya kayaknya. Penari, kira dia macam sana. Tarian yang dibawakan oleh penari yang menceritakan tentang bagaimana garmen di masa lalu. Garmen apa di masa lalu? Tari garmen. Sing. Tari tenun. Oh, bukan garmen dong. Sing, ya garmen masa lalu gitu. Iya, yén pidan sing ada nén garmen, tenun. Oh, nenun. Jadi suba mulai ada garmen kan garmen. Oh, benar, benar. Jadi adanya panggilannya zaman jani maca yén pidan maca sesolahan tenun. Yén jani, yén jani bahasa Inggris anggon the garment dance. The garment dance. The garment dance. Tari tenun. Tari tenun. Ladies and gentlemen, this is a perform from the Saru aja bahasa Inggris. Nah, itu kan apal sih. Ladies and gentlemen, please welcome. This is a performance of garment dance or tari tenun. Main ini ya, main itu garmen pidan. Cén coba hasil nih, Jo. Bu minum. Ah, si bu minum. Bo? Apa tuh aku nak? Pandan arum memem. Aé pertama tuh sih. Bu pertama cang iseng sana adi luwung san gadang pandan arum ternyata mesumba. Celepang mai jeg kéné dah tuh. Yén né bang Ida Betara bisa langsung demam gitu. Tadi demam aja keracunan sih. Yé, makanya tuh yuk coba pikir pandan arum mara pesu cang di yéh mara mem kéné warna. Coba yén kurang cang nyuwun di jalan ujan cara jani sing cerup kolor ijo dong. Semir dari ini. Hebat. Nah, nah, nah. Nih, Bang. Coba pertama tepuk bang. Nah. Ah. Suba ada nyampat. Ba, ba maseka berarti penonton. Suba ada kiap. Ah, seka bedik ilang. Pajeng, ba maseka waktu. Oh, bener. Seka bedik ilang. Ilang. Yén cang sing mano baktinya kali mangkunya. Oh, saja dina mau nyampat itu. Iya, nak 24 jam. Aduh. Suud nénénan langsung pindah ke jalan. Kemudian Gladi Calonarang. Iya, Calonarang ini si Gladi. Penari ini cuma alih. Kapuk penasaran. Nyama di Banjarwangi penasaran. Maksudnya? Yo penasaran. Oh. Nyama penasaran. Ané ngigel ajak monto, ané ngamblang kapuk, ané ngigel kempli. Ané magamel kempli. Begitu ané mabalih matuané. Ané ngigel ané lemuh busan matuané kapuk. Siap. Aduh, né lemuh san. Itu matuané situ. Calon matua. Yén payu. Né jani tari. Ah. Tari apa, Den? Nonton uling jam 4 payas, ya. Sing ngalih santuka tongos kemak dadi binatang. Ada bin kamu. Nyilih sampai kemah tuh nyilih. Nah, yo kemah. Masuk. Tarian selanjutnya. Tarian selanjutnya bener di TJ masuk sana. Kenapa gitu? TJ itu artinya tenun. Jaya gitu. Selanjutnya adalah tari olék Tamulilingan. Tarian olék diciptakan oleh Bapak I Ketut Maria yang berasal dari Klungkung, kemudian pindah ke Tabanan. Dadi tukang nganter surat, megaé di Tabanan, akhirnya menciptakan tari olék Tamulilingan. Sekarang gedungnya menjadi gedung I Ketut Maria. Inilah seniman besar dari Klungkung yang pindah ke Tabanan, sama dengan Gék Rempong, seniman besar dari Penarukan yang pindah dari laki-laki menjadi bencong. Awak, Gék, nyaran bencong. Nah, tuh bisa gitu, aku bencong. Sing bencong ada. Sing bencong. Sing. Apa? Cewek spesial. Apa nih spesial, Bu? Iya, spesial ada nih. Dija spesial di persiapan kéné-kéné, bak. Dija yang spesial ibaratkan martabak. Martabak, eh? Taén beli martabak? Biasa. Martabak telur. Tahu biasa. Ada spesial. Lebih spesial. Udah taluh nih. Dadua. Patuh. Oh, dadua taluh nih. Buat awang ibu kang igel lo, beli anak plester di Indomaret sret. Langsung cara maruk kéné, kéné negak. Ngejepit taluh bin sibak. Dan plester sakit. Sing plester kuris maru bulun nih. Bulun lima maksudnya. Oh, gitu. Mara plester, begitu langsung laminating. Nih, coba beli nak malu nah. Sang boten mara negak plak, kita langsung semutan berjalan gini. Semut, semut. Man, kita amin mulih. Tidak mulih, kita lakonin cuma tuh. Nah, boleh liwat tuh. Oke. Nah, iya lakuan kamu sebenarnya. Ngomong liwat. Cang lo. Oh, gitu. Ini nongkrong walé ibadah sing cang. Benar. Daripada nak léng walé tuh ibung walé. Usaha mabanten di sanggah kéné, biasa kan mabanten kéné. Heeh. Tuh, betara mangkin tiang jagi sima krama. Usaha tuh betara jagi mabanten. Kita biasa. Betara yang gurunya mau kebeli. Kita yang betara yang gurunya. Kenapa betara gagal mah gitu ya? Aduh. Nah, pang taén tuh. Oh, ya. Pang taén. Kan Tanggo Titi itu pencatat rekor. Rekor apa? Calon wakil bupati gagal Tanggo Titi. Nah, anyut uli Tanggo Titi tembus di Sanur Tanggo Titi. Tanggo Titi, bagus. Ya, anyut tembus di Sanur, coba itu lakon. Wali jauh deh anyut gini nah. Iya, pemecah rekor tuh kéngkén sih. Jadi, nyi, kata nyi. Nyi. Nyi, nah, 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 nah. Nah, Nyoman Mulyadi. Orang gitu. Baru tawang KTP. Kayaknya berangkat KTP nyi becang apa? Kija berangkat? Iya. Ajak ya. Kayang ke Tangerang. Ajak. Mana ya? Bondres. Serius? Kau Pak Lurah ya Pak RT di Tangerang. Mana dia? Kalau ngundang Gus Miftah ngadep és téh. Nyi undang kemo, koné ngadep martabak spesial. Cang kemo ngigel milu magending semut. Gus Miftah. Aduh, maksudnya kita. Nawang Gus Miftah, ci Gus Miftah tuh Gus Ading lah misalnya. Iya, ya Allah. Iya, iya, nak pedagang agama pun. Ya, Anda sambil ngerekam. Gelem, Pak. Istirahat, mau. Kompres lagi. Cuma 5 menit, 5 menit, misalnya. Aduh, si Kijo, Bu. Hah? Wah, enggak. Ijo. Ijo. Matah gedé ini paling matah kelur. Mani ngalih penari khusus ané semedi. Maksudnya? Yoga, gitu aja. Ci, ci sing milu, ci tim sukses gagal. Calon bupati, wakil bupati gagal, ci pragina gagal. Kayang kelamin ni gagal, ada dosen. Gelisang satu énggal. Tim sukses gagal maksudnya. Buat tim sukses bin gagal. Bukannya, wah, liwat Innova, bo. Jadi Innova aja. Geus ngajak supir. Semut. Semutan bungut itu. Nah, ada latangan. Nah, ané suba liwat to. Ané kal teka. Teka. Nih, tari oleh tamu dilihat. Kepada penari dan penabuh. Kita persilakan. Ayo, ini. Karena sudah aku mari tutup. Nih. Oh, gitu. Oh, iya. Sambil nongosin tarian tak sini budaya. Iya, oleh dia tamu lilin. Sing coba adi bisa oleh tamu lilinan ada aneh. Apa kisah nih tuh? Apa kisah nih? Ih, ini takon ini, Cang. Engkén. Man Mulyadi. Engkén. Sing cang matakon seket. Apa, apa? Apa kisah nih tuh oleh tamu lilinan? Bunga ngisep sari. Oh, ngudiang sing sari bunga ngisep sari ada aneh. Sing kéto maksud di tamu lilinan ngisep sari nih bunga, kéto percintaan. Bunga dadi oleg, bunga apa oleg tuh? Sing kéto. Ini nawang ini nyiptain nak takonin malu. Ibu berangkat ya bapaknya. Dia baca. Bapak Ketut Mario sudah almarhum. Pencipta tari oleg tamu lilinan. Benar. Adalah maestro seni Kabupaten Tabanan yang diabadikan menjadi nama gedung kesenian I Ketut Mario. Iya. Nah, jadi Kang Wang kalau ngene. Benar. Mapan sampun mamargi sami sesolahane, alit-alit sampun prasida nabuh, alit sampun prasida nodia nureksa, ilingang rahina sane benjang, ngawit saking semeng, pamargi pailen upacara puja wali Ida Betara, nglantur wengi Ida Betara pacang napak pertiwi bersama sekaa calonarang. Kasub kasumbung ring jagat raya di bawah pimpinan I Wayan Kempli Agus Arianto. Agus Arianto ada. Nah, coba ya, baik benjang yang atur Indonesia sareng sami, ronde benjang kalaturang atur sesolahan Ida Betara pacang napak pertiwi saking semeton seniman sareng sami, sami mangkin titiang Wayan Agus Golden Sengap. Yang kira apa? Kasarengin antuk pragina duwina makasami lan penabuh nglungsur geng pangampura, mapamit marapan antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.